Jengkha Zonal Karbi Youth Festival along MAC Pawan Kumar Rai ardi pidundedet. Onil Ingti aphan pherui karchu pen ajok apran kedam. Jengkha Zonal Karbi Youth Festival along MAC Pawan Kumar Rai ardi pidundedet. Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili MAC constituency MAC Pawan Kumar Rai amethang constituency arlo Jengkha Zonal Karbi Youth Festival along asap ta ardi chipidundesi along kaprek kaprek adim along dunrong. Sonsi MAC Pawan Kumar Rai Jengkha Zonal Karbi Youth Festival along kopi apotsi nanghumri ridetlo mate kopi asai kopi apotsi nangcherapdundedetlo mate Karbi anim rokom aphan kopine kelangselet ma mate Karbi akhei anim rokom mate Karbi anim rokom aphan kapinrem ma mate kahijim putong kedo ma bonta inut elected MAC pulote amethang constituency arlo kopima kedo kave lake chelangvek nangji pusi Jengkha havar amei ameiphu Tisso asangho pen ningduk chepaklangpon. Lasi Karbi akhei Karbi anim rokom aphan kelangrem kelangle ardi kepipe kelangle MAC atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Doctor Tuliram Ronghang pusitame MAC Pawan Kumar Rai aphan kopi puji mate lapu MAC ticket piponbomjilang ma puta kamathadam Jengkha havar amei ameiphu mate phelangpi arat atum ningjepon. Alangli ning kematha, mane alangli kematha. Dak vangvedetji pu alam ke la ada alangli Pawan Kumar, MAC Kopili constituency, alake alangli lamlo. Nelitum abangke, nelitum abang, ilitum Kopili ahavar mate Kopili constituency angkang arlo thik, angkang arlo dokok apotsi, nelitum Jengkha havar amei abangke, alangliphansi punangkokpo, alangli abangke nelitum MAC. Lasi kedamtang nelitum la Sertalin katalon ahut pusitame nelitum alangliphan, nangtum media jirpo atum along sitame nelitum ningje. Alangli arpu kachechinine lo ma, mate ilitum akhei aphan kapin, akhei jutang aphan kapinrem lo ma. Alangli abang, ilitum nangcherapdun nangji pu pen alangliphan kachipu sitame halaso ahut thangnat kacherap ave. Seta lake isi apor la halaso ahut Sertalin katalon ahut si nelitum pulo, sitame non pusa alangli abang isi responsibility do pusi nelitum matha. Ladak ke alangli Karbi, dak ke lake Nepali, lake Bihari pu plakpedet nangji la alang ke. Ilitum elected MAC pinang. Sitame ilitum aphan dak la-an kethe program do, khei ajutang aphan ilitum kachesong, khei ajutang kaparengji aphan ilitum karjap along alangli ke ladak MAC pinang apotsi alangli abangke nanghumri nangji pulo, alangliphan nangkahumri abang ilitum theklongle, sitame pini an vangdet, non nong-e ke non amei along vang pu abangke nelitum chinilo, sitame vangvedet ason ke nelitum lake chobaino alamlo, alangli nelitum along vangve. Ahin pen, laso thomkep ra hini angdeng, Karbi Riso Nimso, havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along, alangliphan, alang tirikam amei pen kepha pusitame, alangli ladak ketheklong pu abang nelitum theklongledet alangliphan. Katikuk abang nelitum non anam arni ahirjume pen, anam pharo ahirjume pen nelitum katikuk ave, lapen la-an arji keding nelitum unit Terang pen kevang abangphu, ba an abangphu abangpi ke-ong pusitame, aphu apok keso lason sitame ave, kedeng aphan nelitum theklongle, lapen non apor an pusitame pini kejut angdeng lo, non malomso aphi pen pulote, nong-e keron amei an sitame nelitum pangcheng ponlongpo, lapen ladak kesung keboi nelitum chetong ponpe. Lakha ingkoi ra pho Nilip constituency kaparlo Lower Tarapung Dikoi Ingti arong amekar Onil Ingti aphan pherui karchu pen ajok apran damjuilo. Bangso pherui amen Roiphel Ongting pusi pangthek ponlong lapen Onil Ingti asomar bang hini lo, aso akleng abang arta ningkan hini, akibi abang chiklo ejon vetlang. Sonsi Onil Ingti aphan kedamtang Phre chiklo niphai krehini adap porphai hini ra achitim along hem mek kejang ahutsi pherui damsi ari along archu joklo. Pherui archu tanglo pu pen dawai kipidunji aphan hospital keponji aphan mathalo sita hospital kave, gari motor kave, tovar kaheno ajok seta langpon thekthedetlo. Tarapung ahavar arat atum tovar kave, hospital kave ajok apor ateng pen si chelangdun longle pen apran kedam aphai dopik tanglo. Tarapung ahavar arat ason ason akeso akesung pen apran damnanglo, chethan dam un-edet. North East Pei News Channel, Karbi Anglong News Channel pen isi kenangsot pachini pherui archu tanglo pulote tongsekot pen mate ghonta ingkoi ra phli angbong hospital pali pon nangji kalite apran damjui ta thek. Lapen hemkom hemrai ajo pangthai et nangji mate pangthirdir pensi do nangji. Bari bithung ajo pangram longledet nangji. Pherui sangman ke pavang Phirui sangman kepavangve adovai vit arsi ver nangji, ajo hongbarpi barso kedam torch light cheponvek nangji, rongrup tovar ajo pangram longle panver nangji. Lapen KAAC kachari CEM Dr. Tuliram Ronghang, Deputy Speaker, MLA Dr. Numal Momin, Nilip MAC Pobitro Rongpi atum aphan nangrapvek tha pusi kesung kephodet Onil Ingti ajor lapen apo apai atum kachiningri padopon. Phuloni pen Robo Bey Chinthong, North East Pei News. Yo, ti nangklan lo yo. Yo. Nangklan lo. Yo, dak pu nangklan tha. Chohoi lo. Hirang lo yahu. Yahu, prapik yahu nang ke yahu. Yahu. Oh, ko jengni lo angsa. Jengni lo. Jengni lo. Hus te vang lo. Oh, jengni lo. Ladi. Klem peme lo. Oh, jengni lo. Lano di jeng klem te vang lo. Theklong lo. Jengni lo.